Ҫӗршыври тӗп хыпарсем ытларах ҫамрӑксем ҫине витӗм кӳреҫҫӗ. Раҫҫейре пулса иртекен улшӑнусене яш-кӗрӗмӗн тӗрӗс ӑнланма тата йышӑнма пӗлни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫак шухӑша Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ элчи ҫумӗнчи канашӑн ларӑвӗнче палӑртрӗҫ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Лаша пуласси тихаран паллӑ, ҫын пуласси ачаран теҫҫӗ халӑхра. Чӑн та, пӗчӗкренех пепкесене ырӑ тӗслӗх кӑтартса ӳстерсен вӗсем ҫӗршыва юрӑхлӑ пулаҫҫӗ. Ачасене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратасси республикӑра тата ҫӗршывра пулса иртекен мероприятисенчен те самай килет. Шӑпах ларури тӗп ыйтусенчен пӗри ҫамрӑксене воспитани парас ӗҫсене хальхи мелсемпе йӗркелесси пулчӗ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ элчи Игорь Комаров пур проекта та шкул тапхӑрӗнчен пуҫламалли ҫинчен палӑртрӗ. Республикӑри ҫамрӑксене воспитани парас ӗҫсен кӑтартӑвӗ лайӑх. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ларура пӗлтерчӗ. Сӑмахран, Чӑваш Енре пӗлтӗр шкулта, кӑҫалтан вара вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенче канашҫӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри яш-кӗрӗм ҫарпа патриотла пӗрлешӳсем ирттерекен ӗҫ-пуҫра хутшӑнать. Унта юлашки икӗ ҫулта кӑна 13 700 ҫын явӑҫтарнӑ. Ку Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан чи лайӑх кӑтарту. Патриотла воспитани парассипе ҫамрӑксемпе кӑна мар, кӗҫӗн ҫулхи ачасемпе те ӗҫлеҫҫӗ. Кӑна ача садне ҫӳрекенсен балӗ, ҫамрӑк армеецсен парачӗ, Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене халалланӑ мероприятисенче хутшӑнни ҫирӗплетет. Чӑваш Енре пурӑнакан ҫамрӑксем 65 мультфильм ӳкернӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем пулӑшнипе пӗр пин ытла хӳтӗлев чиккисен тӗслӗхне хатӗрленӗ. Кашни ҫулах патриотла ӗҫ-пуҫа 150 пинрен нумай яшпа хӗр хутшӑнать. Республикӑра ырӑлӑх тӑвакансен юхӑмӗ те аван аталанать. Тӗслӗхрен, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи медик-волонтерсен 90 процентне яхӑн ҫын Чӑваш Енре ӗҫлет. Ҫамрӑксемшӗн ҫут ҫанталӑка упрасси те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эколог-волонтерсем те Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан Чӑваш Енре чи нумаййисем. Лайӑх ӗҫленине кура республикӑра пурӑнакан ҫамрӑксенчен ыттисем тӗслӗх илеҫҫӗ, вӗсенчен вӗренеҫҫӗ. Татьяна Матросова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.